kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, kumusta nga ikabagais? Mayat matlaang to'y negosyo arinugyam. Aywan ka bagais. Kaasi ti apo, mayat mat. Ado ti umay aggatang dito'y mini grocery. Imbag man ta nalagip mo ti may pimasyar. Aywan ka bagais. Kwa ngamin, naibos ngamin ti masapsapol iji balay. Agkape ako ma, ngam naibos mat gaya man ti kape kan asukar me. Umayak ko maagpalista no dapan nakabalin na Ay, kauwan mga lakaditan ka bagais. Ay nagyaman ako na ikabagis. Nayunak matan iti asin, suka ken soy, mga laakpay iti tinapay, tay loaf bread. Ala, mangpidot ka ditan ka bagais. Wen kabagis, nayunak matan ay iti palaman, ken bagas pay gayam. Naibos ti bagas mi kag. Awan isa ang miinton madamdama. Ken mga laak matlaangan iti dilata Imbaglaang asidaan may. Ken sigarilyo pay. Dua ka ha. Ay, wan sige ka bagais. Mga lakalaang dita. Nay, nangalaan nyo kadagita nanang. Nagadumot na groceries. Ada pa'y bagas. Ay kat siyempre Nangalaan nyo kunak. Inutang ko iti ayan ni Antim Asurayda. Umanay mat siguro na ito nga abasto tayo iti makalawas. Ay kat talaga nga umanay no yan anay tayo nanang. Ay kat iyan anay tayo ngamin Si Kamat James, surwam mo ngamin ti agtipid. Agtip-tipidak mo talaga nanang. Tirigrigat kung to pa amang binbinat itidyo a kwarta kung mapanak ang eskwela. Sana balay, tadandanin ang sweldo ni tatang mo. Nawadwad tumanan ti kwartata. Da kayo kiti agtipid. Unain nyo pa'y ngamin dagiti importante ang masapsapol. Nood da ngamin kwartayo. Di kayo makatal na dito'y balay akas lapusa. Ay nawaw. Ay, manang sabi na, imbag ta nakita ka. Apay ka de bakla. Ay na, adda ngamin lending apagutang ako ma. Isu na lang takurang kami iti maysa. Amangan no kayat mo ti mainayon kada kami. Tapno i-release da matan ti utangan mi. Ha? Ay, manungay ti ipautang da. Ken kasanungay ti panangbayad no bilang mainayonak iti ibagbagam. 15K ti umuna nga ipautang da. Weekly ti panagbayad. Ne, dakkel matan aday ta 15K. Mabalinan ti mangrugi iti basit asari-sari store. Ay, true. Oh, mayat kan tapno di ako nagbirok iti sa Bali. Ay, kat mabalin sa ngagpaiso Imbaglaang apakakumikumak itinal daw nukwa. Ay, kaduan manang. Oh, aglakaw kan tumutan iti gawad kan buwa. Oh, di pak na pak. Mabili itati mumaan niya. Nang runakit asidag ka iti kalsada. Sigurado asaan ka amalugi. Aywanan niya. Mayat day taan na panunot mo. Siyempre. Kaya go na tayo sa lending, manang sabi na. Bay, abay. Anya ter aramidan ni Uncle Janong dita paraangan, sabi na. Agpapaaramid iti pagpwesto Julius. Pagpwestuam nga. Aglako Ay nawaw. Anyat ilako nga. Agipatakderak iti basit asari-sari store. Aglako akmeten iti muma. Na, imbag man ta na panunot mo dahita, bakit? Siyempre umapalakket ngamin kinimanang Surayda. Naglawa ti grocery na. Nagadu ti mapanaggatang. Dahita, ti makuna na pintas nga apal, bakit?
Tuladem, saan ket ada daelem. Ay, wan alakay. Ay, napudot itan ti panawen ta kwaris mga minan. Iso mabalin mo pa iti aglako iti halo-halo. No nagagat kakit, mabalin mo pa iti aglako iti barbecue no iti malam. Ay, wanan niya. Ay, husto ta ko nam, lakay. Ay, nayunam to man nga rod to'y pagpuunak. Kasla kumurang ngamin kahit. Ang danak pa'y ngamin ni Uncle Janong. Ay, nawaw. O di ba? Kung naktupay kit anapig sa timuma, manang sabina. Wan nga rod bakla. Iso ti umun-una ang maibibaws. Iso ang masapol ti mangala iti adu nga ista. Wala. Iso nga min ti uso ita. Iso ti bisyo dagiti babaros. Ure awang kano balasangan basta damo ma. Naku namon. Mala, mutoy nga rudon ti bayad mo ita alawas manang. Aha, ay wan. At 560 amin dayta. Bilangam, taang mga no nagkamali ak iti bilang. O sige, parta ka kabilangan. Ay, walang labis, walang kulang. Eksakto, perfecto. Ay na, nagsayat kat nga tano kaskan ka amin na nakautang. On time nagbayad. Ay nawaw. O sige, panawan kan manang. Inakpay singiran dagiti kagrupo ta. Iti kasta, maihulog kumatan. Iti nagutangan tayo iti lending. Aha. Ay, Iso ka di amin ang dagiti ginatang mo dito'y grocery, kabagis. wan kabagis. Aguray akon iti tricycle. Iti kasta, makaawid akon. Kat maidisplay matan dagito'y lakaw. Ay, wala. Kat, agyamanak, ta dito'y kaayan kong may gimatang kadagiti ilakom. Wan amanang. Amok matimang talyaw iti utang anaimbag anakam kat. Kat, nasaya at ano kasta kabagis. Umayak tuman mat pumasyar iti sari-sari store mo. Ay, wan akabagis. Ang basit laang tilako. Saan akas ken ka anagado ken kompleto. Anyat amom ngay kabagis. Ang mga numapadakkel mon tumat. Gagat laang ti kasapulan. Ken di ka unay agpapautang iti dakkel. Ngamen, iso ti may sa apakalugyam. Lakay, Mga latan sa iti hulugan ang motor. Anan mo mati motor? Kat usarak ano kas di amapanak gumatang kadagiti lakaw. Ay kat tricycle ati ala. Ay, wanan niya. Adayo na pimpintas ti tricycle ng motor. Nalawlawa ti tricycle apang ikargaan magpurchase ka iti lakom. No motor, anya ka iti malaon na. Pang purmalang na kita, sana pang business. Sa bagay matkit di Kat mayat ka nga raw. Tamang lata iti tricycle. Ay kadakon ka, no lakit di amom nga daom da sa paghuhulog mo iti binulan di mga lakalatan. Ay, nawaw. Amom may tabasit lati masuswil dog. Umanay lang nga para kadagiti masapsapol dito'y balay. Ti pa allowance ni James dito duma. At damat siguro maurnong apaglakwak, sakbay ti due date no bilang laang. Iso ang mga laak nga raw, lakay. Kabagis, ang mga numabalin ti umay manen agpalista. Kat no di mo pa'y mat nabayadan ti imo na kan may kadwa nga inpalistam kabagis. At dapay utang mo akas kanya. Ay, sana bali kabagis. Ipampaminsan kunton abayadan, inton maalak ti sumaron no alending ko. Ano sampay laeng nga ilista dagiti alaek. Naibos nga minan ti karga di istor ko kag. Anya, naibos ko nam. Wen kabagis. Kat napanan nga iti naglakwam no kunam anaibos dagiti tagilakom. Ay, kwa kabagis. Inhulog ko iti tricycle. Kanjay lending anagutanga. Ay nawaw. Ala ka din kabagis. Pautangan na kong. Di ka agdanag ko na manen. Umayak tumula ang agbayad. Sige. Ang maudin da ito kabagis.
Agbayad kan tupay nga umuna. Tanay, at idugan ti listaam ditoy. Malugi akmet no kanayon nga utang. Awan kinabsatan no may papan iti negosyo. Isu nga agbayad kan tupay. Iti kasta, pautangan kan tumanan. Wen ka di ka bagis. Don't worry. I know my limitations. Ay nawaw, agsasaruno mati umay agsinger dito istor mo, sabi na. Wen kat no utang met amin tinagpuunak dito. Imbag man ta makaturturog ka pa ilang iti kasta kinadot utang mo. Oray kasanaw. Makabaybayad akmet latta kadagiti nakautanga. Ay. Kita ma, isardeng mo lang ang tiagistor, no utang metla ang amin. Kasanungay day tano di ka makabayad. Agsinumbangir matan ti umay agsinger alending. Kasano nga isardeng ko, kat isumat ti pangalalaki iti pagbaybayad ko iti lending. Kan kasanon ti tricycle ahul-hulugak, no isardeng ko ti panaglakaw. Imbag nga rod ko ma, no si ti manghulaw. Ay unay kan, day tamanan ti bagbagakan ka. Noan niya tinapanunot mo isaon. Di mo pampanunutan dagiti mabalin nga ibunga ter aramidam. Awan mo't madingar aramida ka. Kan may saan mo't adakis ti umutang. Nasaya at mo't tinapanan tinutang ko. Diyak mo't napan insugal, wano inbulakbol. Usar mo't dito'y balay ti daduma. Maigatang iti masida, bagas, kapay, kan asukar. Mairanranod ka kadagiti pagbanbanugak dito isto. Ay nawawa. Iso adi ka man sumanao dita. Kabailak abayadan dagiti inutang ko. Amok tar aramidal, Julius. Kasanod ay ito yun. Due date ita ti tricycle. Kurang matinaurnong apaghulog ko. Ay, itapay gayam ti panagbayad ko iti may sapay alinding ko. Ay na, kasanupay da ito yun. Pangalahak ngayon iti pagbayad ko. Ay, tinasayaan. Mangrikapak, iti kasta, kunaenda nga awanak. Wun, isulaangan karamido. Adawag mo na nang. Itay nga agri-ring to yung cellphone mo dito. Naganon ti miss call kung text mo. Bayam dita, sung batak to, inton madamdama, at dapay ara-aramidag. Ay nawaw. Dagitin sa amin nakautangan dagito yung anang. Bayam dita ko namag. Itulog na karutan iti pagadalan tamalada wakaon. Awan gas ti tricycle. Mangkita kan iti sabali at tricycle, ta iso ti pagluganam. Mutoy nga rin ti kwarta akong tayo nakon. Atoy, Dahito lang. Kahit anyangay nga rod, ano sam ata isulaang matiadda. Nukunak mat ngamin nga agtipid ka. Kano nang ibatin sa ni tatang ti allowance ko? Wan, ngamday talang tinabate. Malamapan kan. Ayun gayam. Ang mga numasabat mo ni bakla, kat damagan na. Ibagam tada na panakwan. Uray asino pa'y ngagdamag. Ibagam nga awanak dito balay. Nawatam. Ay nawaw, tapag balinandak pa'y alas tog, gapo iti utang yaw. Ay basta, tung palom timbagak. Ala, ingkan, tadi kakit maladaw iti pagadalan. Na. Apay nga wan kuryente. Napugsatan tayo tatang. Anya. Ay, James, kasano ang napugsatan tayo? Kat nang tidak iti pagbayad kadag iti bills tayo. Damagin nyo ko ni nanang. Ay. Ay, nagaramid jay inam iti jak magustuhan. Sabi na! Oh, Apay adi ka nagbayad iti kuryente. Kano nang tidak iti pagbayad mo? Apay nga wan silaw tayo. ay, kuhala kay. Anya, kwa. Ay, apa? Daitan ti bagbagakan ka. Apay, nangipanam nga iti inted ko pagbayad mo. Kuhala kay, imbayad ko pa ang itilinding ko. Kunak ngamin no makasambot di inutang ko ijay kuop. Ngam inton bigat dapay mat ka no nga agirilis. Ay, nawawa. Imutang ka man iti ko. Ay, sus. Puaya. Apay, di mo among agpurporsyento dagiti mautang ijay. Amok ngam awan matan sa bali a pangalaak.
Masapul ko ti kwarta pagbayad ko kadagiti lending ko. Ken panghulog ko iti tricycle. Saan abali tabasit laeng ti porsyento da ijay. Ay unay kan sabi na. Apay, pangip-ipanam nga kadagiti paglaklakwam di tayo store mo. Noon niya ti mapaglakwam, iso ko mati pagbayad mo kadagiti alending. No'y bayad ko, awan maten ipurchase ko kadagiti lakok. Iso masapul nga umutang nga umutang. Ay, awan lat amok ditan. Isardeng mo lang ang ti ag-store kunak manayin. Agsisinong bangir ti utang mo. Ay, agrod trip pailaeng Jak pa'y mabalin ti agawid ije balay. Adda kano dagiti agsingsingir ita ijay ka. Naguray kayo ano, adda mauray yo. Ay, pangalaak ngay ngatan nga agpayso iti pagbayad ko kadakwada. Maluglugi matan ti store ko. Jay lagawad ken buat tinapigsa. Ngam di mat makaan-anay apaghulog ko kadagiti lending. Ken paghulog ko dito'y tricycle. Jay pa'y utang ko kinimanang surayda. Jak pa'y nabaybayadan. Ay, anyan abiyag. Ni, kabumbuntog matan ti sarsarun mo kaji. Ay, overtake ak man. Anda masabat ko ang motor. Ay na, jak makabig ti manipela. Ay, unay kan sabi na. No napanam ngamin na ya. Imbaglangin tasan agrabe ti pan nakadisgrasyam. Bumangon ka ditan. Mabalin mo ka nung ti agawid ko na ti doktor. Ang gawid kan. Tanay, agur-uray dagiti nakautangam iji balay. Idarum da ka kanaw no di kagbayad. Sino ka? Ay, isan. Jak kayak ti sumurot kan ka. Ay, nawaw. Sino ka, kunak? Di nakasarsarita. Saan ka mat ngam mo? Ayan ti asawa ka na anak ko. Isuda ti kayat ko ang makita. Ay. Di dak man paglulukuhan akasta si sabi na. Ala, bumangon kan ta gawin tan. Masaya ba? Tandakan sabi na. Ang bayad ka nito utang mo. Masabog ka ni kwarta. Ay na, imbaglangan tadi ka na palalwan iti pan nakadisgrasya manang. Ure kagap-gapom iti ospital. Anusam ta umayang agsingir. Binakapak ti linding mo. Ket ni, panagbabayad manen. Doble ti bayadam. Tayin back up ko idi na panalawas. Ken ti hulog mo pa nga ita alawas. Bisaw, bayad ka nito ko, misis. Hindi kasta, sana dumakal ti porsyento tinutang mo ang kwarta. Ay, sige na, ay! Ay, di hulog mo ti tricycle, ma'am! Ano sam ka bagay? Umay kumatan singiran dagiti inalalam iji grocery. Masapul kumati kwarta apang nayon ko di pag-purchase kaw. Sino kayo? Di kay matam-am mo. Anya nga utang ti bagbagayaw. Awan amok kadagita nga utang. Awan utang kaw. Awan! Anay ko. Abay nagtumpa ka ngay, Julius! Tapno maring kahit ikinapudno. Mangibabayin ka. Apay, ti ko na may tarayan dagiti utang mo no gin-amnesia ka. Kuwang amihin lang ka. Ala, rumor ka. Kat ka kasarita dagiti nakautangam. Makisarita ka ano mabalain. Inutam abayadan dagiti inutang mo kadakwada. Agunay kan. Inka kasarita ida. Sakbay nga idarum da ka. Ay, nawaw! Di mo labsan ti umutang, no di mo madkabailan abayadan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Aha. Malada ako na. Nakaluto ako, mahal. Agar mo sar ka pa'y asak bay asumra ka iti trabaho. Kuha mahal, sanan. Maladawa kami nan. Anya, ang sayang mo to'y inlutok, mahal. Ikabil mo iti ref. Kanak pa ito nagawidak. Ang mahal. Basta ikabil mo pa lang iti ref kunak met. Sige tama pa na kon. Maladawa ko iti trabaho ko. Oh, apay nga itaka lang asumangpat, mahal. Nag-overtime ka kadimanan? Wan mahal. Ado nga mintinas kan nga may inventory. Iswa nag-overtime kami. Kasta ka di, mahal. Wan. Sige nga, apay nakaring ka pa lang. Katrabiin. Inururay ko nga ruti panagawid mo, mahal. Di mo mat ngamin in-text nga ag-overtime kagayam. Kunakit di ano, anyan tinapasamakan ka. Jay, ko ngamin, ay nalubat ti cellphone ko. Wan, nalubat mahal. Iswa, dya ko nakatext. Ala, mapantangarod maturugan, mahal. Ay, baka turturog ako na yun. Wan mahal. Agsawar aklat bit ha. Sumaruno ka dagos iti silenta mahal. Nay, kunak man no day off mo ita, mahal. Nakapulas ka man. Sa dino ti papanam. Kwa mahal. Imawag kami ti bus ko itay. Masapol asumura ka kano ita. Adda ngamin sumangpad nga istak at masapol nga diskargami. Kasta ka di, mahal. Wen, mahal. Kasta unay mo't abang lom. Ay, kat siyempre, mahal. Apay, kaya't mo nga rod ang utak asumrag iti trabaho. Amangan mo't no sa balikit din at trabaho ti bagbagam apapanam, mahal. Ay, nawaw. Anya sa bali nga ibagbagamot, mahal. Awante sa bali. Siksi ka lang. Sige, mapanakon, tap na jak maladaw, Di ka mo't nangan, mahal. Ay, ijayak ton amangan, mahal. Good morning, love. Good morning to, love. Day off mo ita? Apay nga adda ka ditoy. Nakisino ka na ka ni Pari Jason, ta day off na. Anya? Ang iti anya aga po, love. Mansarita ita. Iswa, rumbang na lang ang kadwata. Sabong para kan ka, love. Ay, wow! Nagbang lumatan dagitoy asabong, love. Siyempre, mo't na, love. Nagustuhan ka di mo lang. Launay love. Kat agyamanak, ha? Happy Mansari, love. Ay, nawaw, naggana sa'kin. Happy Mansari, my love, so sweet. John, boss, dagito'y ka din, dagiti baro nga stocks tayo. When, boss? Okay, i-check mo na yung baga. Nang runa, kat baro at deliver dagiti a sapatos. Ang mga no at reject ka na kita. Masapol ang may subli, no at daman sana na saya at tipan nakaramid na. When, boss? No problem. Siya kung timakamu ka dagita, boss. Okay, karon. Nagiti baro nga stocks, ti rekomendayo ka nagiti regular customers tayo. Iti kasta, ngumato manan ti sales tayo. Ikanyo ida iti discount. When, boss? Mala, tanda pa'y pagna. Umawag kayong tulangan no at naparikot dito pwesto. When, boss? Agad kayo, iti panagmaneho yo, boss. Hoy,
Ayos paring John. Ha? Anya nga ayos ti bagbagan pare. Nagpintas ni misis mo. Hanggang napinpintas man ang jet chicks mo. Shh! Tangiwat mo pare ha. Amangan no mangeg na ka ni Joy. Ay sus, kita mapari ko eh. Laglagi pa manatiliwan na kan idi ni misis mo. Ita, inaramid mo manan. Kat iti pa'y mismo akaanakan ni Busing. Delikado ka no, bilang laing pare. Santo amamuan ni bakit ko ti maipapan kada kami ka ni Joy, pare. Ken, santo ba't amamuan ni Joy nga dasawag? Ipasiguradok daytaken ka. Dayta lang no ibagam ken kwa na. Ay nawaw, amumot ajak ugali ti makibibiyang itibiyag ti sabali pare. Engem kas nakon. Aganad ka. Ngamin, awan palimed asana may butaktak. Don't worry pare. I can handle it. Mayat ngamin no ada reserba. Itikas na. Adda maisukat adagos no malubat dya may isa. Love. Rimuara ni Busing. Apay no rumor tamat. Papanantangay, love. Intag date love. Anya? Ang amangan no agungot ni boss. Saan? Siya ti makaan mo. Sigurado ka, love? Wen ko naklaro din. Basta umanugot ka ang mapantag date. Ita ka din, love? Wala. Iti kasta, makasublita sakbay asumangpot ni boss. Sige. Ay na wow, champion. Sige, umuna ako na rumora. Sumarunong ka, why? Sige, love. Ay na wow! Nagpintas to in regalom akwentas, love. Siyempre matalab. Sigaman the girlfriend na sexy. Kat napintas. No di mo igatangan iti kasta kapintas sa kwentas. Nakasusweet ka talaga, love. Siyempre, aramidak amin para kan ka, love. Iso na laeng, tadinak matipaspas siya, ije balayo, love. Ay, kuha kami, love. Basit lang di balay mi. Kababayin kan ka. Love, sa anak metket ana arte. Okay laeng kanyak dayta. Tinapateg, makapasyarak ije balayo. Sige. Agpasyartan to. Ang saan pa nga itawan? Adapay nga min antik iti balay. Iso bawal ti agyawid iti bisita. Istrikto na di kabsat ni tatang ko. Iso nga inton maminsan ton, wen? Promise, love? Promise! My love, so sweet! Papa na, miray balasang kaw. Ni, da kayo matgayam, Tata Tirso. Wen, kanya ngay day tabit-bit mau? Balon, Tata. Mapan ko man ibalunan ni Jun. Nagluto ak itay. Kat nalagip ko ang mapan ikan iti kanan na. Amangan ngamin no saan pa'y anangal daw. Tamakumikom manan iti trabaho na. Ay na, wow. Nagswerte matan ni John. Apay mat anak ko na yun, ay Tata Tirso. Ay, siyempre, naadaan itikaskan ka nga asawa. Malaksid na singpat na pintas pa'y. Ni Tata Tirso man. Luklukon nakman ako na ako. Ay, saan man balasang ko? Punaw ti bagbagak. Talaga nagasat ni John. Thank you, love. Awan na nyaman na, love. Agore ka. Kasla ni Jun dayay Hello, ma'am? Ada baro nga stocks me. Umay kayo. Mapan tayo iti dayja banda. Sa anak agumatang miss. Ay, mahal, inyigan ka iti balon mo. Nagluto ak ngamin kat. Nalagip ko ang mangidagas dito, hoy. Amangan ngamin kunak no saan ka pa'y anangal daw. Ante, anya ti raramidan nyo dito, ante? Aguray ka. Inawagam iti mahal ni love ko? Wan, iso ti asawak.
Apay, adda parikot mo, miss. Ako, auntie, gumatang kayo kadimot iti sapatos. Umay kayo, takuyugon kayo, auntie. Ado ti barungay stocks mi. Anyang anti ang sasawam. Hoy, John, sardangan nakmana. Ay, sika a babae. Garampingat ka. Tapno amom, mister ko ti awagam iti love. Kasano mister mo? Isu ti boyfriend ko. Isumat lagayam asaan mon akayat akanan dagiti ilutlutok. Ngamin, addan sa bali aramramanam. Ayop ka! Awanan kay tibain! Ha? Dita ka manlangan! Ay, nawawa. Naspak. Isumat lagayam adinak may pasya-pasya iti balayo. Ngamin, addan asawam. Asawa akam pa idikat awagam iti auntie. Ako ang amin, Joy. Ay, kwa, denggan na kumamit lava. Agpalawagak. Awanan ka iti bain, John. Nagpuskol tarupam amangawag iti auntie iti mismong asawam. Di ko nam siguro kat kabalan nakapaglulukwa na niya. Joy, lava. Pangasim. Denggan na. Please. Awanan ti rumbang pay nga ipalawag mo. Ah. Agawid kakit din. Kat ingka ay aywan ni antem. Ha? Taamangan no ada World War III ang mapasamak. Ha? Di ta ka man langan, chick boy. Mahal, ay, stay, love. Di na pa naman. Joy, please. Come back to me. My love, so sweet. Woo! Nagpuskol at talaga tarupa man niya. At dapay laganas mo nga gawin. Ako, mahal. Mahal tarupang! Anay ko, mahal. Sorry ka din, sorry, mahal. Ilutlutuan ka nilablabaan ka. Inaldaw ka nga sa asikaswan. Urnosak amin agamit mo sakbay amapan kang trabaho. Ultimo brief mo, siyak ti gumatgatang. Ngam ang tilagayam ti pangibilbilangam kanya. Kwa, denggan na ka di, mahal. Agpalawaga. Agyaman naklaangan iti amin-amin, John. Ngam pasensyakan, saan ko deserve ti kaskan ka atik boy. Sorry, mahal. Sorry talaga. Di nakawagan iti mahal. Ngamin, manipod ita, agsinatan. No ti amom kat mapakawan ka. Pwes, nagbidot ka. Agasa matay nawagan nak iti ante, iti sangwanan ti babaem. Tapno anya, tapno paglibakam nga dan asawan. Kwa, mahal. Pudno nga da babaik. Ngam si ka lang ti ayayatek. Promise. Adita! Alam aminan akagawaam kat pumanokan! Anya, ay sana, mahal. Baka wanan na ka din, please. Ikan na kumapa iti may kadwagon daway. Sana na maulit, mahal. Promise. Awanan ti may kadwagon daway, John! Nukunak a pumanokan! Panaw! Good morning, boss. Anya ngay kumati good morning ita, John. Ha? Ang mukha binanapasamak dito, kabayatan ti kawan ko. Nagpuskol mo ti rupam nga umaypay lang pakita dito. Ne, apay ka di, boss. Di ka naging didiam mo. Ipag-aamin ni Joy kanyak. Binuya kan rinivyo dagiti CCTV dito yung department store. Kaya mo kat mapagtalhan ka. Iso, binaybayak nga agbalin, girlfriend mo ti kanak ka. Ang nagbidutak gayam. Ay, kuha, bossing. Linukom ti asawam. Kat asawam pa'y dayjayan. Ti kanak tulangit din. Manipod ita. You're fired. Agbiro ka langin iti daduma pagtrabahuam. Ala, pumanaw kan. Bossing, pangasim ko, awanan pagawidak. Ita, ikatandak pa iti trabaho. Pangasyo, boss. Awan ti amok apapanak. Kasyan na kumamot, bossing. Dahil ti malala nagiti babae ruakaskan ka. Naragsak ka iti damo. Ngam di mo amo no kaano adumtengken ka ti karma. Ala, pumanaw kan. Sigamat pa rin dyan! Papanam! Naka-traveling bag ka, ba't? Apay, bagasyon ka? Tulungan naman, pare.
Pinapanaw na ko ni bakit ko. Insinanak mo ni Joy. Naikatak pa yan iti trabaho. Ha! Pangasim, tulungan nakman. Diyak ka mo no sa dino itan ti papanak. Ay nawaw! Naito ti bagbagak idikan ka pare. Naspak ti raya-raya. Kasyan na ko na pare. Ikarik, agsubalitak, apama na makabiro kang iti pagtrabahwak. Ko, pasensya ka, saan ka matulungan ita? Basit lang kami ti pagnanadan mi. Kan may sa, ang mumit ang makinanaid kami lang, kadagiti katugangak. Pare, ang kita kalangan iti sa bali, mabalin mo pagpatulungan pasensya, pare. Nay, anya dakas nga angay tinang iturungkan ka ditaw yan akaw. At da ka mahit. Itaman pa ay analagip mo tinagawad. Ni Miringay, napay di mo ka di kadwa. Kuha nanang, Anya ako nagsina kami. Anya, ay, di ka man mangrabak iti kastadyaon. Ipakat mo man ang ti kalukwam ako nakaon. Puno ti bagbagak nanang. Iti anya agapaw. Kuha. Ay nawaw, nagaramid ka man ngatan iti kalukwan anya. Anay ko, apit agkistong kayo ngay. Hinpakat mo man ngatan ti kinachikboy mo anya. Pinagtalaw na ko ni Mary G. Balay. Kinaikatak pa iti trabaho ko. Awanan. Kasanuwak nga itan nanang. Ay gunggunam, day na di maalam iti kinalaing mong agchikes. Dala nga rodan asawam, nga maalam pa ilaan ti agchikes. Abay nga min aya, adi ka makontento iti may maysa. Anya pa ilaan ti biro kam kin ni Mary. Napintas mo ti asawam. Malaksid iti dayta. Nasingpet kan nagagatpay. Nasulisugak nga road nanang. Ang ni Mary mo ti ayatag. Awanan sa balay. Tulungan da ko makisinubyan iti asawak nanang. Pangasiyaw. Ay daw. Saan arason dayta? Talagakit di akinayat mo Agbabawi ka. Ngam naladawon ti amain. Agnakam kamot nga taitan, Joan. Ay nawaw! Ti asawa kat saan akas la baterya, ngain ka iyal-alaan iti reserba. Di ka mangluko tanudumtang ni karma, awan ti sansantuan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Aha. Malada ba ko na? Nakaluto ako, mahal. Agar mo sar ka pa'y asak ba'y asumra ka iti trabaho. Kuha mahal, sanan. Maladawa kami nan. Anya, ang sayang mo tuyin lutok, mahal. Ikabil mo iti ref. Kanak na ito nagamitak. Ang mahal. Basta ikabil mo pa ilang iti ref kunak met. Sige tama pa na kon. Maladawa ko iti trabaho ko. Apay nga ita ka lang asumangpet, mahal. Nag-overtime ka kadimanan? Wan mahal.
Ado nga maintenance kan nga may inventory. Iswa nag-overtime kami. Kasta ka di, mahal. Wen. Sige nga, apa yan nakaringa pa lang, katrabiin. Inururay ko nga ron ti panagawid mo, mahal. Di mo mat ngamin intex nga ag-overtime kagayam. Kunakit di ano, anyan tinapasamakan ka. Jay, ko namin, ay, nalubat ti cellphone ko. Wen, nalubat mahal. Iswa, dya akong nakatext. Mapantang nga ron maturugan, mahal. Ay, baka turturog ako na yan. Wen, mahal. Agsawa na klatbit, ha? Sumaruno ka dagos, itisilid ta, mahal. Nay, kunak man no day off mo ita, mahal. Nakapulis ka man. Sa dino ti papanam. Ko mahal. Imawag kami ti boss ko itay. Masapol asumura ka kano ita. Adda ngamin sumangpad nga istak at masapol nga diskargami. Kasta ka di, mahal. Wen, mahal. Kasta unay mo't abang lom. Ay, kat siyempre, mahal. Apa kaya't mo nga rod ang utak asumrag iti trabaho. Amangan mo't no sa balikit din at trabaho ti bagbagam apapanam, mahal. Ay, nawaw. Anya sa bali nga ibagbagamot, mahal. Awan ti sa bali. Siksi ka lang. Sige, mapanakon, tap na jak maladaw, ha? Di ka mo't nangan, mahal. Ay, ijayak ton amangan, mahal. Good morning, love. Good morning to, love. Di mat day off mo ita? Apay nga adda ka dito, eh. Nakisino ka na ka ni Pari Jason, ta day off na. Anya? Ang iti anya aga po, love. Mansarita ita. Iswa rumbang na lang ang kadwata. Sabong para kan ka, love. Ay, wow! Nagbang lumatan dagito'y asabong, love. Siyempre mo't na, love. Nagustuhan ka di mo lang. Launay love. Kat agyamanak, ha? Happy mansari, love. Ay na wow, naggana sa'kin. Happy mansari mat, my love, so sweet. John, boss, nagito'y ka din, nagiti baro nga stocks tayo. When, boss? Okay, i-check mo na yung baga. Nang runa, kat baro at deliver na kita sapatos. Ang mga no at na-reject ka na kita. Masapol ang may subli, no at daman sana na saya at ipan nakaaramid na. When, boss? No problem. Siya kung ti makamu ka na kita, boss. Okay, karon. Nagiti baro nga stocks, ti rekomendayo ka nagiti regular customers tayo. Iti kasta, ngumato manan ti sales tayo. Ikanyo ida iti discount. When, boss? Mala, tanda pa'y pagna. Umawag kayong tulangan no at naparikot dito yung pwesto. When, boss? Aganad kayo, iti panagmaneho yo, boss. Hoy, ayos paring John. Anya nga ayos, ti bagbagan pare. Nagpintas ni misis mo. Hanggang napimpintas mo ng jet chicks mo. Tangiwat mo pare, ha? Amangan no manggag na ka ni Joy. Ay sus, kita maparigoy. Laglagi pa anatiliwan na kan ni misis mo. Ita, inaramid mo manan. Kat iti pa'y mismo akaanakan ni Busing. Delikado ka no, bilang lang, pare. Santo amamuan ni bakit ko ti maipapan kada kami ka ni Joy, pare. Ken, santo ba't amamuan ni Joy nga dasawag? Ipasiguradok day taken ka. Day talang, no ibagam kan kwa na. Ay nawaw, amumat ajak ugali ti makibibiyang itibiyag ti sabali, pare. Ay ngam, kas nakon. Aganad ka. Ngamin, awan palimed, asa na may butaktak. Don't worry, pare. I can handle it. Mayat ngamin no ada reserba. Itikas na? Adda maisukat adagos no malubat dya may isa. Love. Rimuara ni Busing. Apay no rumor tamat. Papanantangay, love. Intag date, love.
Anya? Ang amangan no agungot ni boss. Saan? Siya ti makaan mo. Sigurado ka, love? Wen ko naklangaro din. Basta umanugot ka, mapantag date. Ita ka din, love? Wala. Iti kasta, makasublita sakbay asumangpot ni boss. Sige. Ay na wow, champion. Sige, umuna ako na rumora. Sumarunong ka, why? Sige, love. Ay na wow! Nagpintas to in regalom akwentas, love. Siyempre matalab. Sigaman matad girlfriend na sexy. Kan napintas, no di mo igatangan iti kasta kapintas sa kwentas. Nakasusweet ka talaga, love. Siyempre, aramidak amin para kan ka, love. Iso na laeng, tadinak matipaspas siya, ije balayo, love. Ay, kuha kami, love. Basit lang di balay mi. Kababayin kan ka. Love, sa anak metket ana arte. Okay laeng kanyak dayta. Tinapateg, makapasyarak ije balayo. Sige. Agpasyartan to. Ang saan pa nga itawan? Adapay nga min antik iti balay. Iso bawal ti agyawid iti bisita. Istrikto na diya kabsat ni tatang ko. Iso nga inton maminsan ton, wen? Promise, love? Wen, promise. My love, so sweet. Papa na, miray balasang kaw. Ni, da kayo matgayam, Tata Tirso. Wen, nay, anya ngay day ta bit-bit mau? Ah? Balon, Tata. Mapan ko man ibalunan ni Jun. Nagluto ak itay. Kat nalagip ko amapan ikan iti kanan na. Amangan ngamin no saan pa'y anangal daw. Tamakumikom manan iti trabaho na. Ay na, wow. Nagswerte matan ni John. Apay mat anak ko na yun, ay Tata Tirso. Ay, siyempre, naadaan itikaskan ka nga asawa. Malaksid na singpat na pintas pay. Ha? Ni Tata Tirso man. Luklukon nakman ako na ako. Ay, saan man balasan ko? Punaw ti bagbagak. Talaga naghasat ni John. Thank you, love. Awan na nyaman na, love. Agore ka. Kasla ni Jun dayay ah. Hello, ma'am? Ada baro nga stocks me. Umay kayo. Mapantayo iti dayja banda. Sa anak agumatang miss. Ay, mahal, inyigan ka iti balon mo. Nagluto ak ngamin kat. Nalagip ko amang idagas ditoy. Amangan ngamin kunak no saan ka pa'y anangal daw. Ante, anya ti raramidan nyo dito, ante? Aguray ka. Inawagam iti mahal ni love ko? Wan, iso ti asawak. Apay, adda parikot mo, miss. Ante gumatang kayo kadimot iti sapatos. Umay kayo, takuyugon kayo, ante. Ado ti baro nga stocks mi. Anyang anti asasawam. Hoy, John, sardangan nakmana. Ay, sika a babae. Garampingat ka. Tapno amom, mister ko ti awagam iti love. Kasano mister mo? Isu ti boyfriend ko. Isumat lagayam asaan mon akayat akanan dagiti ilutlutok. Ngamin, addan sa bali aramramanam. Ayop ka, awanan kay tibain. Ha? Dita ka manlangan. Ay, nawawa. Naspak. Isumat lagayam adinak maipasya-pasya iti balayo. Ngamin, addan asawam. Asawa akampay idikat awagam iti ante. Ako ang amin, Joy. Ay, denggan na kumamit lava. Agpalawagak. Awanan ka iti bain, John. Nagpuskol tarupam amangawag iti ante iti mismong asawam. Ti ko nam siguro kat kabalan nakapaglulukwa na niya. Joy, lava. Pangasim. Denggan na. Please. Awanan ti rumbang pay nga ipalawag mo. Ha? Agawid kakit din. Kat ingka aywan ni antem. Ha? Taamangan no ada World War III ang mapasamak. Ha?
Di ta ka man langan, chick boy. Mahal, ay stay love. Di na pa naman. Joy, please, come back to me. My love so sweet. Woo! Nagpuskol at talaga tarupa man niya. At dapay laganas mo nga gawin. Ako ha, mahal. Mahal tarupang! Anay ko, mahal. Sorry ka din ha. Sorry, mahal. Ilutlutuan ka nilablabaan ka. Inaldaw ka nga sa asikaswan. Urno sak amin agamit mo sakbay amapan kang trabaho. Ultimo brief mo, siyak ti gumatgatang. Ngam ang tilagayam ti pangibilbilangam kanyak. Kwa, denggan na ka din, mahal. Agpalawaga. Agyaman aklaangan iti amin-amin, John. Ngam pasensyakan, saan ko a-deserve ti kaskan ka, achik boy. Sorry, mahal. Sorry talaga. Di nakawawagan iti mahal. Ngamin, manipod ita, ang sinatan. No ti ammom kat mapakawan ka. Pwes, nagbidot ka. Agasam matay nawagan nak iti ante, iti sangwanan ti babaem. Tapno niya, tapno paglibakam nga dan asawan. Kwa, mahal. Pudno nga da babaik. Ngam si ka lang ti ayayatek. Promise. Adita! Alam aminan akagawaam kat pumanokan! Anya, ay sana, mahal. Baka wanan na ka din, please, ikan na kumapa iti may kadwagon daway. Sana na maulit, mahal. Promise. Awanan ti may kadwagon daway, John! Nukunak a pumanokan! Banaw! Good morning, boss. Anya ngay kumati good morning ita, John. Ha? Ang mukha binanapasamak dito, kabayatan ti kawan ko. Nagpuskol mo ti rupa mga umaypay lagpakita dito. Ne, apay ka di, boss. Di ka naging didiam mo. Ipag-aamin ni Joy kanyak. Binuya kan rinivyo dagiti CCTV dito yung department store. Kaya mo kat mapagtalhan ka. Iso binaybayak nga agbalin ag girlfriend mo ti kanak ka. Agam nagbidutak gayam. Ay, kuha, bossing. Linukom ti asawam. Kat asawam pa'y dayjayan. Ti kanak tulangit din. Manipod ita. You're fired. Agbiro ka lang yun, iti daduma pagtrabahuan. Ala, pumanaw kan. Bossing, pangasim ko awanan pagawidak. Ita, ikatandak pa iti trabaho. Pangasyo, boss. Awan ti mo kapapanak. Kasyan na kumamot, bossing. Dahil tati malala na kiti babaero akaskan ka. Naragsak ka iti damo. Ngam di mo amo no kaano adumtangken ka ti karma. Ala, pumanaw kan. Si Kamat pa rin dyan! Papanam! Naka-traveling bag Kamat! Apay, bakasyon ka? Tulong anak man pare. Pinapanaw na ko ni bakit ko. Insin anak mo ni Joy. Naikatak pa yan iti trabaho. Ha! Pangasim. Tulong anak man. Diyak ka mo no sa dino itan ti papanak. Ay, nawaw! Naito ti bagbagak idikan ka pare. Naspak ti raya-raya. Kasyan na ko na pare. Ikarik, agsubalitak, apama na makabiro kang iti pagtrabahwak. Ay ko, pasensya ka, saan ka matulungan ita? Basit lang kami ti pagnanadan mi. Kan may sa, amumat na makinanaid kami lang, kadagiti katugangak. Pare, agkita ka langan iti sabali, mabalin mo pagpatulungan Ay, pasensya, pare. Nay, anya dakas nga angeng tinangiturungkan ka ditaw yan akaw. At ka mahit. Itaman pa ay analagip mo tinagawad. Ni Miringay, napay di mo ka di kadwa. Kuha na nang. Anya ako Nagsina kami. Anya, ay, di ka man mangrabak iti kastadyaon. Ipakat mo man ang tikalukwa makunakaon.
Kuno ti bagbagak na nang. Iti anya agapaw. Kuha. Ay nawaw, nagaramid ka man ngatan iti kalukwan niya. Anay ko, apit agkistong kayo ngay. Hinpakat mo man ngatan ti kinachikboy mo niya. Pinagtalaw na ko ni Mary G. Balay. Kinaikatak pa iti trabaho ko. Awanan. Kasanuwak nga itan na na. Ay gunggunam, day na di maalam iti kinalaing mong agchikes. Dala nga rodan asawam, nga maalam pa ilaan ti agchikes. Abay nga min aya, adi ka makontento iti may maysa. Anya pa ilaan ti biro kam kin ni Mary. Napintas mo ti asawam. Malaksid iti dayta. Nasingpet kan nagagatpay. Nasulisugak nga road na nang angam ni Mary mo ti ayatag. Awanan sa balay. Tulungan da ko makisinubyan iti asawak na nang. Pangasiyaw. Ay daw. Saan arason dayta? Talaga kit di akinayat mo Agbabawi ka. Ngam naladawon ti amain. Agnakam kamot nga taitan. Jow. Ti asawa kat saan akas la baterya, ngain ka iyal-alaan iti reserba. Di ka mangluko tanudumtang ni karma, awan ti sansantuan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.